agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Uni na ang programang matutok sa pagpapabaskog kan kulturang Bicol noon, Uragon. Bicol, mataong oras sa mga Bicolanong nagpapahilingkan sa indang urag asin talento, Uragon. Bicol, kakaulayong mga personalidad sa likod kan bareta, Uragon. Bicol, uumawon mga programang kapakipakinabang, Uragon. Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka, Uragon. Bicol, ini at sa tuyang programa, Uragon. Bicol, Bicol, Bicol. Sa tuyang riyon. Nagtanom ako ning bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi, aldaw banggi. Ano nang kaugmahan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sa akong itinanong matabaon. Ano? Ini Oraw na? na niya Nakontento man sa oran na day. muya kan pagkiriba. Na uyaman sa oran. Grabe ini si Sherlines. Binaha naman kita. Ini po ang programang Uragon Bicol. Ayos man John, Uragon Bicol. Ini po ang sendong makaurag. Bata Ini ang sendong makaurag na amigo. tigiri pa Alarmario po. Iraredig din sa tuya pong programa, Uragon Bicol. Sabi ka tong Duming Panisa. mahan ko Ako ka man nga, Noy Uragon, makaurag ka. matag na sa akong Alam mo, sa Kamsur area, matabaon. acceptable ang terminong Uragon, John. Mamunga ini Pero sa Albay, iba man baga ang dating kan Uragon na de. put na muya Uragon ka nga sa ano? kan pati Uragon ka nga sa Pakiiwal? Uragon ka nga sa Pulutan? Pag Uragon ka digdi sa Albay, pwedeng ang katumbas mo, News Director Mar, bala. Duming Panisa, makaurag ka ngayon ay. Ayan mga pagiribataan, mga urag-uragon na mga teknisyan. Diyon na muli sa kasi Jerome Martinez. Uy, unis yung mga unan the best. mamunga Unan mga the best talaga, mga Uragon talaga ang porma. Uy, si Mayor. O yaon si Mayor Pido. O talaga naman ano, isurte kita yaon si Mayor Pido tabi. Mayor, good morning po. Good morning, Al, and good morning sa gabos sa nagantabay kang PBN DGB. Ugmahon ako tabi Mayor ngunyan ta pagka-intro ko ba sa nahiling ko si Miss Rochelle. Nakapormahon, gari kaiba si aspirante ta. Si Rochelle, naka-miniskirt. Oo, pwerte ang porma niya. Bata, gari kaiba si aspirante tang Vice Governor Diday ko. Ay, syempre. Oo. Solamente pinakamagayon na Vice Governor Oo. Bilog na Albay. Oo, tanay mang kiiba. Talagang ano si Madam Diday, pag nahiling personal kan mga yaon baga sa barangay,
nangangalas, ini pa lang yan, diday ko, simplihon ngayang tao, cuteon ngayang babae, cuteon ngayang babae, as in, matali na babae. Tulos ang mga puso as in buot ka mga butante pag nahihiling si BG Diday, ano? Ay, oo naman. Tapos alalay pati si Miss Rochelle na pero nagka-short. Anyway, tabi, Mayor, kamusta ang mga update na tabi sa Legazpi, mga activities ta? Ngunyan po na week, tabi, Mayor. Alam mo, kang safety as in ining makusog na pag-uran na kung say nag-red warning nga ni kita so hapon pasalamat kita Al dahil nagpundo sa uran kasi sa ibang low-lying areas as in iba so landslide prone preemptive evacuation ko na kuta itong mga nasa barangay in their respective jurisdiction. So, salamat kita, nagmaray-maray ang panahon. Sana magdagos-dagos na ini alagad sa forecast ng Pag-asa hanggang next week pa ang pag-uran. So, padagos magiraray ang pag-monitor kang CDRMO and lalong-lalo na sa mga low-lying areas, itong harani sa mga river channels and those landslide-prone areas, Al. Opo. Mayor, so far sa kakusugan po kan oran kan nagkali sa duang aldaw dahil makita kinamomonitor sa Legazpi na untoward incident, tabi, Mayor? Mayo man, except that may mga nag-preemptive evacuation. Siyempre, si Cap Hisham, ang responsableng kapitan kang Barangay 18, nagpa-preemptive evacuation sa Siringman sa nagkapirang barangay Arog Kambugtong. May mga nag-evacuate man tabi Al because of itong makusugon tubig na minsan nagkaon sa Kibahaal. But so far, no casualty, no untoward incidents, wala man na diskwedo. Ilang pagbabaha lang talaga Al. Okay, masif tabi kita, Mayor, sa topic kan about sa turismo kasi tamang-tama yaon tabi bisita tangon yan digdi si sa tuyang aspirante para Vice Governor Diday ko aram ko tourism and taro sa mga advocacy niya. As far as Legazpi is concerned, aram ko po, ayaw na sa itong padagos na preparasyon, lalo itong Bicol Loco, this coming April or May. Pero ano po, an update kasi aram ko, saro ini sa exemption na pigaagad ta po sa COMELEC? Al, tama ka. Nag-file kita ki exemption and pero din na kita nag-aasa duman na we decided na we do it after election na lang para di kita malag sa alanganin as in ano man na teknikalidad. Tama ka, ang Ako Bicol Party List na 131 sa balota, ang City Government of Legazpi and of course si BG Diday, yan ang focus ang tourism because you know that's one of the engine of economic growth na kung saan dahil lang nagdadala ki turista nagkikreara yan kihanap buhay as yung pipausbong ang pagninegosyo sa satuyang lokalidad. And that's why Al, bilang sa indong alkalde and then executive director man kang Ako Bicol Party List, kami ni na Congressman Saldico, padagos ang pag-alokar ki pondo duman sa mga tourism infrastructure projects ang Ako Bicol, sa ngunya na pinag-inguhan na makaagang kipondo ang saro na naman sa magiging kumbaga dakulang proyekto digdi sa may parte kang Stuyang Boulevard pinag-aapod na International Cruise Ship Terminal. Opo. Na kung saan ang Ako Bicol sa paagi kang chairman of appropriation Saldico nakapag-inisyar kay pondo para matapos na ining International Cruise Ship Terminal kasi Ramual di pangali kitang cruise ship terminal. Yes. May nagdadaraong na barko, cruise liners. Opo. Sabi ninda, if you build, they will come. So how much more kung matapos na ining international cruise ship, then Legazpi will be another ports of call kay ni mga cruise liner. Tangani magdara kay rinibong turista pasisirinili sa tuyang magayon na syudad. So yan ang partnership kang city government, kang Ako Bicol Party List, and of course
the incoming Vice Governor, si BG Diday, na kung sa man ang sa inyang kurso as in pinagadalan duman sa Universidad kang Pilipinas. Ano? Okay, so People's Park sa Boulevard, tabi Mayor, ang aram ko, gari diretso na tabi iyan ang construction and magkakaigwan okasyon tabi dyan sa mga masodal daw? Well, tama ka, Ala. March 22 ang target for the grand opening kay ng People's Park. Sana din na magparauran para din na ini ma-move pa. Alagad sa tuyang pinag-antisiparan dyan, ayun na ang... by the way, ang People's Park pala is a initiative of Ako Bicol. Yung pakita kito sa Kongreso, kami ni na Congressman Saldico, we were able to initiate funding for this one. And kang pagtukaw ta bilang alkalde, saka naman din napadagos dahil pininsyente baka kita alagad. We are targeting March 22 for the completion and of course the grand opening of the People's Park. Okay. Mayor, thank you so much, tabi, sa mga informasyon na yan. Salamat, Al. And data kalingawan, ang sa diritang party list, Ako Bicol, 131 sa Balota. Opo, okay. Thank you so much, Mayor Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. po, sa tuyang Mayor kan Legazpi City, sa mga importanteng informasyon na nahugot po mo niya na pagkaaga, digdi sa programang Oragon Bicol. Nagatod po sa tuya sa oras na 10 minutos bago mag-alas 9. Ogmaon pa sa tuyang aldaw mo niyan, binisita kita kan, sabi nga ni Mayor Pido, pinakamagayon na kandidato para, o kaya aspirante, so say, para Vice Gobernador kan Albay. Ayan po, si Madam Diday Ko. Sige po, lapit na po sa mikropono at yan, marinig po natin ang boses ng ating aspirante for Vice Governor Diday Ko. Magandang umaga po. Maray na aga tabi, Madam Diday. Nice to meet you again. Maray na aga, Al, asin sa mga tagapagdangog kang DCGB. Opo, nag-meet kita last day doon sa duman sa may southern area kan Legazpi sa Maslog yata yon. Opo, so ugmahon tabi, Madam Diday, sa mga taga southern part kan Legazpi, binisita nindo and at least igwaman ki personal na dit na ayuda sa satuyang mga kababayan dahil sa epekto kaning mga pag-uuran. Opo, and aram ko personal man nindo itong pagkarumdum sa mga residentes. At least nakulang bagay na po ito para sa tuyang mga kabarangay, especially dyan sa southern part ng Legazpi. Iyo, tabi. Opo. Okay, so Madam Tourism, talagang pag sinabing Diday Ko, maski sabi ka ni ba bago ang pangaran sa politika sa Albay, pero arami po na konserbisyo man sa nan pag-uuronan, bako na po bago ang pamilya ko sa serbisyo, kasi haloy na po kamong nagtatabang sa tawo in terms of mga basic services po. Kaya ayan po ang sa tuyang pigigibo, pagbibisita ta, pagpasabot ta sa mga barangay, Madam. Iyo po. Totoo. Tama po yan, Sir Al. Dati na po kami, nagpuon po kami kang nagadanang sa kuyang ama. Ang apod mi duman, Delphine Eco Foundation. So, duman actually nagpuon gabos. Pagtabang mi through scholars and many other ways. Rumdumon ko na ito, Madam, kan panahon Alam na mo yun. teenager pa ako. Si Rochelle, laki umpay ni. Huven na, huven si pa. daddy mo, rumdumon ko na ito kan panahon na nag-adal-adal pa sa nako sa radyo. Delphine ko. Iya Yan pa. ang saro sa mga matinabang, sa mga Ligaspeño. Kamo ka ito talagang mga estudyante pa kamo kan panahon na ito. Pero ayan, pag sinabing Diday Ko, tourism ang saro po sa mga advocacy mo, kasi ang arami graduate ka po sa University of the Philippines, UP, and wow, cum laude, ma'am. Pig-igos-igosan ko, Sir Alta. Ini pala ng ano ko. Misyon sa buhay. Nga eh. Oo.
Yan ang mission mo sa buhay. Oo. Bawal paano sa pamilya may ang baho maigos talagang Aha. remate kami. Pag Yan, disiplina talaga. grabing No? disiplina. Yan Oo. talaga. Naramdaman ko nga si tugang mo si former Congressman Christopher Kitoko, big istorya niya na kampanahon na experience niya na nagiinom sa gripo para sa na makasurvive sa pagklase. Pero parte lang Nagtitinda. ito. Oo, parte kan disiplina. Apo. Ano po kan sa indong magurang ano po? Gabos talaga kami. Aha. Si chairman, si Congressman Saldi, di ba? Naglaog din sa seminaryo. Aha. So, gabos po ini, parte talaga hang disiplina Aha. sa muya. Dahil tapiguna na may dakulang mission ka mo sa buhay. Ano po? Oo nga eh. Si Congressman Saldico, sabi nga ni kaniba, Congressman Saldico, ang pilantropo. Kasi parte yan kan sa tuyang misyon bilang sarong Kristiyano Katoliko. Ano po, kamo magturugang. So, Madam, sa mga meeting ni Congressman Joey Salceda, minsan yaon man ako nagdadangog kan mga pigtasabi niya, and pigi-emphasize ni Congressman Joey Salceda ang ito pong flagship program niya sa Albay na may acronym na HEARTS, H meaning health, education, A and agriculture, R rural infrastructure, tourism, yan, tourism and social services. Yan ang bigasabi ni Congressman Joey Salceda. And talking about tourism, ini po ang magigidaw na major role kan sarong diday ko kuning kaso tiwalaan kan mga albayano. Tama po yan, Sir Al. Iyo ang kakaputan ko. Tapos, pambalansi sa gabos, social services. Alam mo na, di pwedeng gabos developments, perminang dapat may social services na ka-partner po ang mga programa as in proyekto. Opo, ano po ang gigibuhon nindo as far as tourism is concerned in kaso? Inot na inot, gusto ta maibalik ang Albay maging numero 1 sa Bicol Region. Kang dati ang satuyang Congressman Joey Salceda, iyo ang dating gobernador. Dati na po kitang numero 1, pero ngunyan currently pang-apat po ang Albay pag-abot sa turismo. Medyo mamundo tabi yan, ma'am. Mamundon. Na informasyon na yan, Fourth na lang ang Albay. Fourth, no? Ang layo. When in Oo. fact, the airport is yaon sa Tuya, sa Daraga. Aha. Paano nangyari ito? Na number 4 na lang kita. Number 4 kita. Ikaw na ko na sala, Sorsogon ang number 1. Totoo yan. Sorsogon, followed by Camsur, Cam Norte, Albay. and fourth ang Albay. Iyo. Medyo mamundong bareta tabian, ma'am. So anyway, aram ko, dakula po an sa imong maginibo as para sa tourism is concerned. So ano pa po ang mga pinag-iisip nindong paagi para maangat giraray ang turismo sa Albay? Nailing tangon yan, ang padabatang Congressman Joey are having talks with the airline companies and mga tourism sectors para mag-imbitar ki mga international flights that will boost our tourism. Pero po dyan, syempre, ang mga investors na pwede mag-invest sa Tuya, nagpupuo na rin ang mga talks with them. Kaya nga ni po, kung nadangog na po nindo, nag-alokar si Chairman Zaldico, kida ko lang pondo sa modernisasyon kang sa tuyang Aleco. Ta syempre, it goes hand in hand. An investor will come if we have a good supply of quality at asin barato. Tama po yan kasi kuryente. Tama ka, ma'am. Nabanggit mo tabi ang kuryente. Saro yan sa nakakadisganar kan sa tuya mga investors na supply kan kuryente. Anyway, si Congressman Saldico, sina Congressman Jill, may pikalukar na pong budget yata dyan for total rehabilitation of Aleco. Wara na pong rason magpuro palsok. Alato na lang na mabiding ito, 1.2 billion yata. Iya po, every year nag-allocate siya. It started 2023, I think. Yung una yung Bicol, sunod uni ng Ligaw substation. So gabos na towns magkakaigong sa diring substation dahil nga ni mas gurang pa po sa so mga transformer 60-year-old transformer na dai na po talaga kaya i-repair o bulungon kay puwa na talaga kumbaga sa parte kilawas
transplant na bago ng pyesa. So, ang good news po, kung mag-brown out sa Ligaw, warang pakiaram sa Legazpi because we will have our own substations at new transformers. Opo, and nahugot ko man naman sa oro ni Congressman Saldico and so ko General Manager, si Engineer Wilfredo Buxit, na saro talaga sa priority mo na ining Daraga substation because yaon nakakonektar ang international airport, tama daw? Iyo po. Importante na mag-function ining maray, nganing day man madisganar ang mga pigi-imbitarantang tourists, no? Aha. Okay, so sabi nga ni Kong Joey, dahil siya matugot na number 4 pirmeng albay. Ano? Sayang, hindi Oo. talaga matugot. Oo. Okay, Madam, I believe na dakulaon talaga ang maginibo mo sa tourism. Pero bilang sarong babae, aram ko may dakulang role tabi ang mga kababaihan pag-abot sa advokasya mo tabi sa tourism and sa mga social services. So ano po ang mensahe na gusto tang ipaabot sa tuyang mga kababaihan digdi sa Albay? Inot na inot, nakauron ko sinda, nagbisita ako sa mga Kalipi members. Naugma ako, Sir Al, na talagang ang mga Albayanos, ang mga kababaihan, maigos at willing sinda magtrabaho. Ibig sabihon, de sinda nag-aasa sa indang mga partners o agom. Duman ako na ugma dahil ako mismo, saro akong empowered women. Gustuhon ko na pag ang babae maigos nagtatrabaho dahil aram niya na sa future, kung ano man ang mangyari, safe ang sa iyang buhay, ang pamilya, aram niya paano makatindog. So, ining mga ini, saro sa potential, saro sa factors, quality, isarong babae na willing siya magtindog, magtrabaho. So, ang magayon na sa nangibuhon, tawan sindang options. Ano ang mga choices na pwedeng kabuhayan sa inda. And I think, Dainin da aram, actually dakulo na programa ang gobyerno. Number 1, TESDA is there, our partner agencies. Dakulo na options, pipili lang sinda. Ako man, ang role ko maipaabot sa inda na igwaki mga arugay ni programa. Piliyon ta, ano ang best na mas-suit para sa inda. Other than that, pwede pa kita mag-isip, kiiba pang mga pwedeng kabuhayan na makakatabang para sa inda. Ayun, okay. Okay, ma'am. Samantalang ganay kasi may mga, lalo sa social media, dakulong kitang mababasa na mga pakaraot man sa imo tabi. Madam, na ngaya, ini ngaya si Diday ko, baguhan ngaya sa politika, daing eksperyensya. Ano po ang reaction mo kayan, madam? Sabi ko nga ni po, through the years, nasa behind the scenes lang ako. Nag-start kami, kang family, dun man sa Delphine Eco Foundation. Then it became bigger. Ako, Bicol Party List. Through the years, ining mga experiences nadai talag. Totoo man po, dahi aram kang tawo dahil dahi man ako nagpa-front. But gabos na mga nangyari, will be my tool, will help me ano man ang pwede ko madala. Not only being a tourism graduate from the University of the Philippines with a degree, being an honor student. Ining mga makakatabang ining maray sa kuya at pinaka-importante pag maigos po ang tao at may mga right connections ka, iyo ang tamang formula kung ano ang pwede mo madara para sa ikauswag, progreso kisarong probinsya. Ayun, okay. So, well said, tabi, madam. Finally, ano po ang satuyang mensahe giraray para sa gabos na mga Albayano, lalong-lalo na, haranin na po ang eleksyon? Makakaasa po ang mga Albayanos na kung ano ang igus ko ngayon, iyo pa rin ang igus ko kung ako ang matawan na nindong mandato magsilbi para sa Indo. Pero po dyan, since nabisita ko na ang
mga kaluok-luokan. Sabi nga ni po, naduman ko na ang mga lugar na halos day pigaabot kidalugdog. Ayun po. Ining mga ini, ako po mismo ang nagre-request sa mga kaiba ko sa team ko na maabot ko ini nata. Gusto ko sing na mamidbidan, makauron, mailingan sa indang sitwasyon para dahil lang po ako na istoryahan. Tanganing ako po ang maboses sa sakuyang kung sisa ay ang magiging gobernador. Ako po ang magiging tulay, mapaabot ano ang namamatian, ano ang pangaipuhan kang mga naduman ko pong lugar. Ayun. So, thank you so much, ma'am. Sa magayon na mga mensaheng iyan, tabi. And salamatunon po sa pagbisita digdi sa DCGB. Pasensya na kamo, baha sa baba. Okay lang po. Warang problema. Okay. Salamat din. Salamat sa imbitasyon. Salamat sa oras na tig-alokar nindo sa kuya Aha. para madangog man ano ang maihahandog ko, mai-offer ko sa mga albayanos. Ayan. Thank you so much po. And ingat po. God bless always, Madam Diday. Thank you, Sir Al. Opo. Nice to meet you. Sige po. Ilingan gari kita sa mga barangay. Ayun. Alright. Alright, okay. Yan po mga tugang. Si Madam Diday ko ang sa tuya pong bisita digdi sa programa Unang kaup. Oragon Bicol digdi po sa DCGB. Mabalik lang kami tabi, mahangos-hangos lang kami digdi sa programa pagkatapos ka nagkapirang mensahe ni June. Bay, lingaw ako. Ano daangani iso numero kan ako Bicol Party List? 131. Yan ang numero kan Ako Bicol Party List. Iyo pay, tuom ko na. 131 ang numero kan ako Bicol Party List. 131. Pirmi mo nga ning rumdumon. 131 Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Bay, lingaw ako. Ano daangani iso numero kan ako Bicol Party List? 131. Yan ang numero kan Ako Bicol Party List. Iyo pay, tuom ko na. 131 ang numero kan ako Bicol Party List. 131. Pirmi mo nga ning rumdumon. 131 Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Padi, ako naman makanta. Pindutan na dyan sa pandiurag kong kansyon. Ano nga nang padi so numero kang paborito mong kanta? Oh, syempre Padi. 131. Ako Bicol Party List. Oh, yun pala. Diyan man nga ang paborito ko padi. 131 Ako Bicol Party List. Pindutan na Padi. Makanta na ako. 131. Ako Bicol Party List. 131. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Pay, ang sabi baga ni May, saro sa ng party list ang bubotohan niya. Ang ako Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si Maymo. Isi nga man bagan, iyo man ang bubotohan ko. Ang Ako Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo an Pay? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131 ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Alright, Turagon Bicol. Diretso po ang satuyang programa. Dahil ko na basa sa mga teksindo kasubago siyempre busy kita sa pag-entertain kay Madam Diday ko. Si classmate nag-text man. Good morning nga classmate si Peter diyan sa Banyadero o Barangay 5. 5 ba yan classmate na lugar mo? Diyan sa may sementeryo kan Albay. Kwanda nagapot si classmate ko nga data tulong aldaw na daing ilaw sa street light sa Rizal Street sa may Albay Cathedral. Pipabot ko ta kay Mayor dahil nanay habol tabi classmate na. Pasensya na ta. Anyway, okay na gayod. Okay na ngunya sa street light diyan. Anyway, concern tabi yan kan mga naka-observe diyan. Aram ko, noted naman tabi yan kan mga pag-iriba ta diyan sa City Hall ano po. Monitor naman ninda yan. Okay? May mga text pa lang digdi si Mayor Pido before. Ang cellphone ko kaya late nata-traffic gayod tabi. Jerome, halo yun lumaog so text. Anyway, tabi na interview ta naman si Mayor. Okay, Ate Angel, itry ta tabi giraray na makontak si Congressman Attorney Jill Bungalon. Baka pwede pa, makahabol sa programa ma-update naman lamang kung ano pa mga ibang activities kan ako Bicol ngunyan. Sinati sali kaya yaon sa Kamsur, Kaya dahil tama ko ang iba pang informasyon si Ate Sally. Ora pa da sa kuryente o sa street light dyan. Anyway, tabi, classmate, kung na yan, noted na yan sigurado. Ang city government yan sa imo pong concern sa street lights dyan sa Rizal Street. Nagulo man talagang lugar brown out. Taday pa man implement kan alay ko so budget po. Ongoing pa yata ang bidding and process kan budget na yan. Okay, tama-tama. Yan po si Congressman Attorney Jill Bungalon nasa linya. Congressman, good morning po. Yes, good morning Al, marina pagkaga sa mo and good morning sa kabos na nakantabay sa imong programa. Maringani, tauraw naman dyan sa First District tabi, Congressman, medyo maraot na bareta baga, may kababayan yata kitang nabuto dyan sa may somewhere and malilipot kung di ako nasala. Yes, tama ka Al, marinang panahon digdi, nagpiling naman sa tuyang aldaw and yung nito makamoromundo. Dahil igunin maglola maybe anyos na aking lalaki and nakuha naman kasubago mga taga lower bong katabi sindaal makamoromundo dahil sa naano dahil kapag baha kasud mang hapon kusugon talaga sa oras and syempre nakikidumamay kita sa pamilya and plano tama tabi al magbisita duman siguro anytime soon. Pigahanap, piga-aram ta lang sa mga detalye. And ini ang
talagang saro dapat na matutukan no? So, kung dapat in every situation, in every calamity or bad weather, talagang dapat zero casualty. So saro yan sa tuya pong pigbubusol sin may balik. Ining zero casualty sa anuman na klase ng kalamidad. Tangani din na pong ninbuhay na malagpas sa anuman na peligro. Kung in kaso man igwakit ang pigahampang na mga kalamidad. Opo, dapat lang tabi kung na ma-adapt gyara yan kasi nararamdaman ko panahon ni Congressman Joey Salceda kan siya to governor pa saro yan sa pigtatawan talaga nin doon na zero casualty program dapat gayon talaga ma-revive gyara yan sa mga masunod aldaw para maibitaran tan siring kaning mga insidente na uran sana may nagbuwis na naman yung buhay maglula dyan sa First District tabi. Yeah, yung nga ni Anal, makusog nga ni suuran, uran man sa ito kuta. Kaso dahil dyan, may nagbuwis din buhay, no? And we really have to adapt and revive the zero casualty program ng provincial government sa panahon kato ni Congressman Salceda. Dahil sa, kung lalo na palanal, kung mga makusog na magyo, how much more, So, dapat may balik yan. And of course, matawanin na tamang orientation sa tuya pong mga kababayan, talagang pag peligroso na na magluwas, the more na dapat mas maging alerto kita. Kumbaga, as much as possible, we have to stay inside our houses until such time na safe na ang pagluwas. Pero araw nga ni Kenny, dahil sa makusog, so uran, nagkausa ni na kadikit na pagbaha, makusog so dalagan kan tubig igwaki mga buhay na nawara because of this. So it's about time tabian lalong-lalo na sa tuyang lugar every now and then talagang pigbibisita din mga bagyo, pininganit bulan din Enero as in Pebrero, yaw magiraray so shear line na pigapod so padagos ang sa tuyang namamatian na pag-uran hindi po sa tuyang probinsya. Paminsan sufisyente kita sa tubig baha. Pero talking about tubig tabi Congressman, aram ko po ang ibang mga barangay, yun ang problema, tubig. Kaya yaon po ang solar power water system na padagos sinong pigubusol sa nagkampi ng mga barangay as far as First District is concerned especially. Yes, tama ka Al. Of course, pinunan po kan ako Bicol Party List din pong solar powered water supply system level 2 makusa na sa probinsya kang Albay kundi sa anom na probinsya kan rehiyong Bicol. But of course, talking about the water system dito sa First District, kita po ang nagtataong solusyon sa halawig na problema na pinagsasapar kasantuyang mga kababayan. And we are giving our attention and focus sa mga isla barangays or sa mga hararayong lugar sa bulod since so mga areas na talagang dahil na po pigaabot ting supply ng tubig or may problema sa connection sa tubig. So ngunyan pong semana, last Wednesday, hali kita sa Isla Can Malilipot, particularmente dyan sa Barangay San Antonio, Santicon, para po sa inauguration, blessing, and formal turnover kaya pong solar-powered water system level 2. And we are proud of this because this is the first ever solar-powered water supply system level 2 dyan po sa Isla Can Malilipot. Bagay na kung saan sa halawig na panahon ang Ako Bicol Party List po ang nakatsimbag as nakatao ng solusyon para matawa sila ng sufficienting supply ng tubig. And siguro 2 weeks ago, hali man kita sa Isla Kang Kagraray, saro man na water supply system duman sa barangay Damakan, formal man pinag-turn over sa mga residentes o sa mga opisyalis kan barangay para sa senda naman pong pagmantinar, asin pag-oversee ng mga proyektong ini. Dakulaon pong bagay ini sa mga taga-barangay po. So expected na sa mga masunod na bulan dahil may pigalokar na kamang budget dan diretso tabi yan sa iba pa mga barangay. Yes, tabi Al, and looking for
possible avenues pa or ang sa mga barangays dahil sa nahiling nila na magayon so naging epekto kay ning proyekto. We keep on quest na muyaman po nila magkigwa nin solar powered water supply system, and good thing kay pwede ning malagan ng pondo duman sa pigapod na local government support fund na kung saan pwede kita makapagpa-download ng at least 5 million pesos so that they can start, no, and then they can have this solar powered water supply system level 2 para man sa mga lugar na until now they pa yung supply ng tubig. So sa real sa mga kasimbanta, no, para masimbagan ini pong basic need, no, ara mo baga dawa din kuryente basta may tubig buruhay kita. Yes. So importante ho na inutunta ini pong mga basic needs, no, so pangenot na pangaypuan kan sa tuya pong mga kababayan, and we are doing that, no, ligdi sa Tiwi, Malinaw, Tabaco, Malilipot, Bakakay, and Santo Domingo. Based on the latest record, we have more or less kasi si Baal i-inaugurate pa sa mga kasunod na semana as in Aldao para po sa tuya man na pagformal na pag-turnover sa mga respektibong mga barangay na kung saan nakakonstruer ini pong mga water supply system. Opo. Talking about tobacco, naramdaman ko may bareta tabi, Congressman, na may plano ka mo dyan sa terminal port kan tobacco? Yes, of course, we want to maximize the full potential of the international port in Tabaco City. And saro ini sa mga plano ni Congressman Joey Salceda na i-containerize din tabing Tabaco Port, no? Pagdigdi nagwaking pag-containerize kining port, mako siya ng mga bagas, asin, kundi man lain-lain pang mga produkto ang pwede tang mailag digdi. And of course, iba pang mga marko digdi na po maduruong sa satuya, no, to have their goods and other materials, arukan semento, arena, asin iba pang mga bagay o mga kagamitan na digdita na po i-store o i-stock. So iyan magiging saro sa mga magiging rason kung nata mas makusog pa sa tuyang ekonomiya kasi right now pig-utilize lang siya siguro ang pigbabagsak digdi bagas, si bangani so semento do ayaw na duman sa Pasakaw, sa Patnog, so as in pig-utilize man sa passenger port terminal, so mga pasahero pasiring sa Catanduanes, but dakol pa na pwedeng maginibo kumbaga ma-utilize ining port na ini sa ibang bagay so that they can also add revenues, no, sa tuya pong syudad. Bagay man na makakatabang sa anuman na mga magiging proyekto na nangangailangan ng mga sufficienting pondo. So we just want to maximize the full potential of this port, tangani na mas makinabang po ang tao, asin na maglago ang ekonomiya kang syudad kang Tabaco. Ayun, okay. Congressman, Aleco Power Supply Update. Kasi aram ko may budget na ka mapig-alokar dyan, and dahil daw po ini apektado kan election ban? Well, the imam po, of course, subject to the regulations of the Omnibus Election Fair Elections Act, of course, sa disbursement ng mga public funds. So, but you know, in every rule there is an exemption. So, kung talagang kaipuhanon maghagad ding request for exemption, so they can apply. Of course, ang implementing agency kaya tabi kay ni Al is NEA, or the National Electrification Administration. But then again, sa kunyan ang swerto tabi na pondo is that more than 800 million upgrading ka mga linya kang kuryente kan Aleco, upgrading kang substation digdi sa Malinaw, sa Tabaco, as in pagkonstruir maning subtransmission dyan po sa munisipyo kan Tiwi. Nakulaw na bagay para po masimbagan ini pong mga reklamo manungod sa serbisyo kan Aleco. And again, siguro it's about time for us to have a modernized
cooperative, no? Dahil kasabay tabi ang duman sa satuyang pondo na inilaag. And siguro tabi sa maabot na Marso, formal ta naman tabi na iinaugurar, as in iti-turn over or magkakaigwaman po ni blessing ini pong 68 kV dyan po sa sarong substation tabi ni dyan po sa barangay Salvacion, Sitio Bical kan Banwan kan Santo Domingo. Because this is very important. Okay. Dahil lang po tabi kung at naputol kita. Maridial po kami sa mga update dyan sa First District lalo na, and iba pa pong mga activities kan ako Bicol. Madali lang po, nag-redial po tabi kami kung madali lang po importanteng masabutan iba pa mga informasyon po digdi sa programa kung pasensya na po naputol kita so please continue po naman sa imo pong pagpahayag. Yes, going back dyan po sa substation sa Barangay Salvacion, Sitio Bical, kan San Banwan, kan Santo Domingo. So this will help to fully energize ini pong mga island barangays dyan sa San Miguel Island, sa Cagraray, Isla kan Malilipot, dahil susendo pong eksperyensa na 2-4 na oras na ang igwaning supply ng kuryente, iyan tabi madadagdagan because of this construction of the 68 kV dyan po sa Banwaan kan Santo Domingo. So kita po nag-inasyar na malaganin pondo, matabangan so Aleco para po makapagpakonstruir ka na sabi pong substation, and soon mamamatian na po kan mga taga-isla ang halawig na supply ng kuryente makusuarog kan dati na kadikit sa ng oras hindi po magkakaigwa ni na kuryente. And nakulaon man na bagay yan dahil sa mga igwa kitang mga eskwelahan dyan po sa mga isla. So at least for the whole duration na igwa po ng klase, at least igwa po ng supply ng kuryente, at least conducive basin ang learning environment dahil igwa ng kuryente, ilaw, makakapagamit kay electric fan, and of course, if they want to use their laptops, gadgets, internet, at least dagos-dagos po ang paggamit. Opo, okay. Well noted po tabi, Congressman, ang sa imo mga informasyon. So finally po, ano ang mensahe ta as representative po kan ako Bicol Party List, lalong-lalo na sa mga kababayan tang Bicolano? Well, siguro in relation na lang sa na-experience ta pong maraming panahon. So I would like to encourage everyone to stay safe, stay dry. Hopefully, ini pong marawat na panahon, magpundo na sana pormi kitang ligtas, maging alerto sa araw kanyang panahon tangani na may iwasan ta ang anuman na mga aksidente, mga insidente na pwedeng mailaag sa peligro sa tuya pong mga buhay. Thank you so much, Congressman. Mabuhay ka po. Ingat permi and God bless. Yes. Salamat Al. Good morning. Marina Pagkaga. Okay, thank you so much po si Congressman Attorney Jill Bungalon po kan ako Bicol Party List na Kiribanan Tagaray digdi sa programa Oragon Bicol digdi po sa DZGB. Thank you so much Ate Angel. Sa tuyang Oragon na pag-iriba. Thank you po, Agatod sa tuya sa oras na alas 9:27 na. Diretso kita digdi sa programa. Ano po? Okay, medyo malaman po ang sa tuyang mga informasyon na nahugot hali sa mga naging bisita tangunyan digdi sa programa. Enot kay Mayor Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. tungkol sa mga latest na tigigibok ang city government. May koneksyon sa turismo. And siyempre, ang pagbisita man ni Madam Diday ko digdi sa tuyang programa. Aspirante man para vice gobernador. And si Congressman Attorney Jill Bungalon bilang representative po sa mga representative kanako Bicol Party List 131.
Si so tapakutaapodan si former Congressman Christopher Kitoko kundi dahil na kitang oras sa masunod na sana ano. Ayo yan ano ha sa mga reaksyon ha siyempre garing kay oras na maakomodar pa sa ibang mga reaksyon ha. Nagtanom ako At least noted naman po sa mga igapaliwanag sa tuyang mga bisita. Ano po? Pigiriparo kong pirmi. Okay, so sa pangarangkan mga pagiriba, yaon dyan si sa tuyang partner John Napolis sa technical at saka sa IT si Jerome Martinez. Nagwerta mong mahiwason. And iba pang mga pagiriba tabi sa newsroom si Ate Angel. Diyan si News Director Partner Mardila at kabayang po masunod na sinda ni Father Momoy. Ini po karan sendong amigo sa radyo Al Armario Oragon Bicol Program DCGB. Thank you. Pay, ang sabi baga ni May, saro sa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man bagan, iyo man ang bubotohan ko. An ako Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo anpay? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Padi,